J'habite plus ici, moi je viens de Lavaux, Châtaigne. Alors j'ai un texte vaudois, c'est pas moi qui l'ai fait, hein, intitulé Le bourrillon de l'UNESCO. Oh, c'est génial. Bourrillon de l'UNESCO. Alors c'est une personne qui a écrit ce texte dans les vignes et tout. Alors je vous le lis. Se munir d'éclafes beuses, c'est primordial pour se balader à travers les vignes et les villages. Il y a de ces dérupes, mais pas de quoi être épeuré. Il faut avoir de bonnes piotes, ne pas être piorne, ne pas marcher de trabiole et ne pas mettre ses tsausses du dimanche pour se guindiller sur les sentiers viticoles de Lavaux. Prenons les aigras et observons les restes de chasselas, durise ou mondeuse noire. Montez, montez, qu'ils sont beaux ces cabanons de vigne. Pas une once de chenille. Les vignolos sont au boulot et qu'est-ce qu'ils sont vigousses. Parfois, après avoir ouatassé, ils nous offrent une tsekéye. Quel nectar ! Ce n'est pas du penatse. Il ne doyate pas. Seul le pommeau fait la pote. Il a pintoyé toute la soirée avec le rabouetson et le taborgnon derrière. Il est long à la comprenette, mais ce n'est pas une chenouille. Il ne faut pas pétouiller, la route est longue jusqu'à Charbonne. Là, point de fenioles, gueyupes, bofions, frouillons et autres taguenets. Prenez le temps de vous requinquer chez le Cradzet, qui est un petit vigneron plein d'acoué. Il s'aguille sur le dernier pachon pour rapercher la meilleure bouteille de derrière les fagots. La patronne est une batoye, mais c'est la reine du quegnu et de la taillole. Point besoin de dégainer son niaf au sortir de la cave. Une tchuféye suffit. Avec la riguenette en prime, nous vous retrouvons avec délice les bras de Morphée pour un roupillon où la peuf, les gnousses et les pique-meurons sont bannis. Marguerite, tu veux en chanter une ? Tous ces mots de patois qu'on entend sans savoir. T'as tout compris. Et toi ? Oui. Si vous avez une idée pour une journée de cours.